Nan dam cio hna maw? 2025 hniang ni 11 zinglei phungchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Thabor ka si. In a nunnak a liam kong Chin Defense Force Asho nih August ni 9 zan ah an thanh. CDF Asho ah ralkap training a kai liomi Salai Ye Min Naing cu dohthlennak rianṭuan ding in training a kai lio ah a dam lo i 2025 August ni 7 ah khan ruahlopi in a nunnak a liam. Atu bantuk in a kan liamtakmi hi CDF Asho caah cun aiawh awk a ṭha lomi sunghnak a si. Ralkap training na kai lio ah ṭuanvo kan in pekmi dohthlennak rian vialte cu na nunnak pek tiang in na ṭuan caah CDF Asho nih upatnak kan in pek tiah Chin Defense Force Asho nih an thanhmi ah an langhter. Tidim peng ralhrialmi hna cu Tidim peng Council nih facang a bawmh ṭhan hna. Chinram Tidim peng khuate hna ah ralhrial in aa dawrmi tualchungmi hna cu Tidim peng Council, Tidim Township Council nih a voihnihnak facang an bawmh ṭhan hna kong theih a si. Tualchungmi hna i an harsatnak cu kan harsatnak a si. Mizapi caah dohthlennak kan tuah a si i mizapi nih har an tonmi cu bawmhchanh hna ding in kan ralkap hna nih biakamnak an tuah tiah Tidim peng Council nih a chim. A luancia April thla chung zongah khan Tidim peng chungah ralhrial in aa dawrmi tualchungmi hna cu Tidim peng Council nih facang a rak bawmh hna. An phanh khawh rih lonak hmun i a ummi ralhrial hna zong bawmhnak an pek khawh hna nakhnga pehzulh in an i zuam cuahmah lio a si kong Tidim peng Council nih a langhter. Myitkyina khuapi ah Chinmi pakhat ruahlopi in a nunnak a liam. Kachin ramkulh Myitkyina khuapi ah a ummi Chinram Matupi tualchungmi pa pakhat cu a luancia August ni 8 zanlei suimilam 5 tluk ah khan ruahlopi in a nunnak a liam kong Matupi thawngzamhnak nih a chim. Nunnak liammi Chinpa hi Chinram Matupi khuapi Langvan sang ah khuasami Pu Tui Ko le Roma Shwe hna i an fapa Salai Lungtui kum 27 a si i August ni 8 zanlei sang ah khan ruahlopi in a lungtur aa din i a nunnak a liam tiah theih a si. A leng i a chuah lio ah ruahlopi in a lungtur aa din i a nunnak a liam. Nunnak liammi Salai Lungtui hi Myitkyina khuapi ah rianṭuan in a ummi a si. Zawtnak ngeimi zong a si lo. A ruak cu chekhlatnak tuah ding in sizung ah an kalpi i operation an tuah. August ni 8 zinglei suimilam pakua le cheu ah khan operation tuahnak khaan in an chuahpi tiah nunnak liammi Salai Lungtui he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Myan khuapi pawng um sac outpost sakhan an lak. Sac pakhat a thi i minung pathum an tlaih hna. Magway ramṭhen Myan khuapi pawng i a ummi sac ralkap outpost sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an lak khawh i sac ralkap pakhat a thih kong le minung pathum an tlaih hna kong Myan Pakapha nih phungning tein an thanh. August ni 10 zinglei suimilam 5 tluk ah Myan khuapi pawng i a ummi sac ralkap outpost sakhan pakhat cu Myan Pakapha Paupeng chaklei Pakapha le PDF ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i zinglei suimilam hleikhat le cheu ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Sac ralkap outpost sakhan lak kahdohnak ahcun sac ralkap pakhat a thi i minung pathum zong kan tlaih hna pinah sac ralkap pawl sinin G3 meithal zunthum, meithal kuan pawl le hriamthil zeimawzat zong ṭangṭi phu hna nih kan lak chih khawh. Kahdohnak caan chungah sac ralkap nih raltuknak vanlawng telh in cunglei kahdohnak pawl zong an tuah chih nain outpost sakhan cu kan lak khawh tiah Myan Pakapha nih an thanhmi ah an langhter. Phakan ah sac kut in zarhkhat chungah tualchungmi pakua an nunnak a liam. Minung 30 leng hliam an tuar. Kachin ramkulh Phakan peng chungah sac ralkap hriamngan kahnak in zarhkhat chung lawngah tualchung mi pakua an nunnak a liam i minung 30 leng nih hliamhma an tuar kong Kachin ram thawngzamhnak nih an chim. August nikhat in niriat tiang zarhkhat chung lawngah sac ralkap hriamngan kuan khennak in tualchung mi pakua an nunnak a liam. Nunnak liammi hna lakah ngakchia zong an i tel i cheukhat cu hmakhatte ah an nunnak a liam. Cheukhat cu sizung i an thlopbul hna lioah an nunnak a liam. Cu pinah tualchung mi 30 leng nih hliamhma an tuar i innlo rawkmi zong a tam ngai tiah Kachin ram thonglaknak hrampi nih an chim. Hpakan khuapi ah hrambunhmi Byuha sakhan in sac ralkap pawl nih duhpaoh in hriamngan an kah i Kyayokhya, Myaukphyu, Yuma, Saingtaung le Sancwe khua in tualchung mi pakua an nunnak a liam i minung 30 leng nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Ogo peng ah sac nih bom an thlak i ngakchia pahnih tal in tualchung mi panga nunnak a liam. Minung pathum hliam an tuar. Ṭaung ralkap TNLA le ṭangṭi phu nih an lakmi Mandalay ramṭhen Moko khuapi pawngah kaphnih kar kahdohnak um loin sac ralkap nih cunglei in bom an thlak ruangah ngakchia pahnih le phungki pakhat tal in tualchung mi panga an nunnak a liam kong tualchung mi le tualchung hriamtlai phu nih an chim. August ni 9 zan suimilam 6:45 tluk ah Moko khuapi pawng i a ummi Conaga khua phungki sianginn ah kaphnih kar kahdohnak um loin sac ralkap nih raltuknak vanlawng pakhat in bom an thlak i kum 8 ngakchia pakhat, kum 11 ngakchia nu pakhat, phungki pakhat, tarnu pakhat le kum 32 nu pakhat tiin tualchung mi panga an nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralkap nih hin ruahlopi in bom an rak thlak. Kaphnih kar kahdohnak zong a um lo caah zaangmannak caan a um lo. Tualchung mi panga an nunnak a liam i minung pathum nih hliamhma an tuar tiah tualchung mi nih an chim. A luancia August ni 2 zongah khan Moko khuapi nitlaklei sang ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in Paungzanga bom lungpi an thlak ruangah tualchung mi 33 an nunnak a liam i minung 14 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Minchiam peng ah PDF ralhmai sakhan pahnih sac nih an hrawhpiak hna. Mandalay ramṭhen Minchiam peng, Sanpiak khua le Tamongkong khua i a ummi tualchung hriamtlai PDF ralhmai sakhan pahnih cu sac ralkap nih an hrawhpiak hna kong tualchung hriamtlai phu he naihniam in a ummi nih August ni 10 ah a chim. August ni 6 ah khan Sanpiak khua i a ummi tualchung hriamtlai phu sakhan pakhat le August ni 7 ah Sanpiak khua in meng 2 hrawng aa hlatnak hmun i a ummi Tamongkong khua PDF ralhmai sakhan cu sac ralkap nih an hrawhpiak hna tiah theih a si. Nichuahlei hmun ah kaphnih kar pehzulh in kahdohnak a chuak i Tamongkong khua le Sanpiak khua i a ummi PDF ralhmai sakhan pahnih cu tualchung hriamtlai phu nih an chuahtak cang tiah tualchung hriamtlai phu hna he naihniam in a ummi nih Mile Atam Post ah an chim. Minchiam peng chungah a luancia August ni 5 in kahdohnak a chuak i August ni 10 tiang Minchiam peng humhak ding in sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih thazaang an chap i pehzulh in kahdohnak a fak tiah an chim. Tualchung hriamtlai phu hna i ralhmai an sakhan pahnih hrawhpiak an ton hnu ah pehzulh in kahdohnak a fak i kaphnih in a thimi le hliamtuarmi an um nain dikthlir in chim awk a ṭha rih lo. Ṭuanvo ngeitu hna nih an thanh ṭhan te lai tiah tualchung PDF he naihniam in a ummi nih cun an chim chap. A luancia August nikhat zongah khan Minchiam peng Natha khua i tualchung hriamtlai phu palik sakhan pakhat cu sac ralkap nih luhhnawh in an hrawhpiak hna i fak ngai in kaphnih kar kahdohnak a rak chuak tiah theih a si. Monywa Ayadaw lampi cungah sac nih khualtlawngmi tualchungmi 18 an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Monywa peng Monywa Ayadaw lampi cungah rallam sialmi sac ralkap pawl nih khualtlawngmi tualchung mi 18 an tlaih hna kong tualchungmi le tualchung Pakapha nih August ni 10 ah an chim. August ni 8 zing ah Monywa khuapi hrambun North Western Command Headquarter Namakha in Konkha motor pasarih le motor pahnih he a chuakmi sac ralkap thazaang 100 hrawng cu Monywa Ayadaw lampi zulh in Ayadaw hmunram chungah an lut tiah theih a si. Rallam sialmi sac ralkap pawl nih an tlaihmi hna khualtlawngmi tualchung mi 18 cu Ayadaw peng Chokatang khua lei ah an kalpi hna tiah Danger Force Monywa pengkomh Pakapha in ṭuanvo ngeitu Ko Tu Tu nih a chim. Chokasau khua ah rallam sial in a lutmi sac ralkap pawl nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah tualchung mi hna cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih a si. Kawkhain peng ah online ah mihlen in tangka kawlmi Teluk rammi 16 TNLA nih an tlaih hna. Chin ramkulh chaklei Kawkhain peng ah online ah mihlen in tangka kawlmi Teluk rammi 16 cu Taung ralkap TNLA nih an tlaih hna i Teluk cozah sin ah an kuat hna kong Taung ralkap TNLA nih August ni 9 zan ah thawng an thanh. August ni 8 zinglei suimilam hleikhat le cheu tluk ah khan TNLA nih an tlaihmi hna online ah mihlen in tangka kawlmi Teluk rammi 16 cu TNLA i Nankhan peng palik phu nih Nankhan peng ramri check gate hmunhma pakhat in Teluk cozah sin ah an kuat hna tiah theih a si. TNLA nih an tlaihmi hna Teluk rammi 16 hi Kutkhai peng Hyoho khua ah hrambunh in online ah mihlen in tangka kawlmi an si i TNLA Kutkhai peng palik phu nih thawngpang an theih hnu ah an va tlaih hna tiah theih a si. A luancia July ni 10 zongah khan TNLA nih Nankhan peng, Kutkhai peng le Namatu peng ah an tlaihmi hna online ah mihlen in tangka kawlmi Tuluk rammi 12 zong Tuluk cozah sin ah an rak kuat hna tiah Taung ralkap TNLA nih an thanhmi ah an langhter. Bangkok khuapi shopping mall pakhat ah Thailand pa nih khualtlawngmi Malaysia rammi pahnih mei in a khangh hna. Thailand ram Bangkok khuapi shopping mall pakhat ah vawleicung ramkip cul in khualtlawngmi Malaysia rammi mino pahnih cu Thailand rammi pa pakhat nih mei in a khangh hna tiah theih a si. August ni 7 ah khan Bangkok khuapi hmun laifang Big C shopping mall pakhat ah khualtlawngmi Malaysia rammi Pa Yun Ye Lang kum 26 le Nu Ne Gan Xiao Zhan kum 27 cu Thailand rammi pa pakhat nih mei in a khangh hna tiah Thailand ram thawngzamhnak nih an langhter. Malaysia rammi pahnih hi Thailand rammi Barakang Pu Thaing Sang kum 30 pa nih an hnulei in datsi a toih hna i cu hnu ah an pahnih in thinphang in an zaam lio ah Thailand rammi pa nih cun an hnulei in a dawi hna i mei in a khangh hna tiah theih a si. Meikang a tongmi vawleicung ramkip ah khualtlawng in aa chawkmi Malaysia rammi pahnih cu an hliam a fak ngai ko nain an nunnak caah thinphang a si lo tiah Thailand ram hrambunh Malaysia Embassy zung ah rianṭuantu Bawi Cu nih a chim. Meikanghnak in hliamhma tuarmi pa pakhat hi Thai Police General Hospital ah an thlopbul lio a si i nu pakhat cu Chulalongkorn Hospital ah an thlopbul cuahmah lio tiah an langhter. Thilsual a tuahtu Barakang Pu Tha Sang cu Thailand palik nih kan tlaih khawh cang i fakpi in dantatnak pek a si khawh nakhnga chekhlatnak kan tuah cuahmah lio a si tiah Bangkok khuapi Tuanpi nih palik bawi Ying Yo Suwano nih a chim. Barakang Pu Thang Sang nih cun ṭuanvo ngeitu palik pawl sinah ka rianṭuanmi ka sungh ruangah ka thinhung i sualnak zeihmanh a ngei lomi mino pahnih hna cungah atu bantuk in thil ka tuah hi a si tiah a chim. Barakan hi boxing aa rak thong balmi a si i security a ṭuannak nih rian an chuahmi zong a si tiah Thailand ram thawngzamhnak nih an chim. Atu bantuk in thil sual a tuah hnu ah zaam aa tim nain a pawngkam i a ummi tualchungmi hna nih an kulh i an tlaih khawh. Lumpini palik sakhan ah an hren i pehzulh in chekhlatnak an tuah cuahmah lio tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm ṭhan hna.